ici à Oran, donc en Algérie, de Made in Kabylie. Voilà, allez-y. Par là, ok. Merci. يطلع avec un système hydraulique. Voilà. Au client qui l'apprécie. اليوم تم تسليم السيارة الأولى كليو المنتوجة هنا في وهران للزبون تاعنا هنا في الشراقة، يعني في les succursales تاع Renault Algérie. كليو quatre يعني ماهيش من اليوم، بكري عندها بلاصتها يعني في السوق الجزائري. اليوم الحمد لله هاو كاين des demandes، on a en moyenne pratiquement 400 demandes par jour à travers tout le réseau. وكليو راهي معروفة، ما راهيش من اليوم. و la nouveauté زدنا لها يعني une nouvelle version qui est la GT Line avec un moteur 110 chevaux qui est la nouveauté par rapport aux années précédentes ou par rapport aux versions qu'on commercialisait dans le passé.